Tikilluaritsi Naalakkersuisut nualluussuup covid-19-ip kingunerisaanik ajornartoornermi tusagassiortunik katersortitsinissaannut. Ullumikkut nunatta karsiata akiliisinnaassusaa sammissavarput, aamma tikilluaritsi tamassi. Naluneqanngitsutut nualluussuup covid-19-ip nunatta karsiata aningaasaqarnera annertuumik eqqornerluppaa. Taamaattumik ikiorsiissutissat assigiinngitsut Naalakkersuisunut aallarnisarpagut ingerlallugillu, taamaasilluta inuussutissarsiortut sulisartullu eqqorneqartut ikiorsinnaajumallugit. Maannakkut nunatta karsiata akiliisinnaassusaa ukkapparput, taamaasilluni nalornissutit ineriartornerup kalluarneqaatigisinnaasai pillugit Naalakkersuisut siumoortumik iliuuseqarsinnaanissaat ilaatigut periarfissaqartikkumallugu. Uani saqqummiussaqarnitsinni nunatta karsiata akiliisinnaassusaa sammissavarput, taamatullu kommunit Namminersorlutik Oqartussat pigisaat ingerlatseqatigiiffiit aningaasatigut qanoq aamma inissisimasinnaanera ilanngullugu mianeralugu. Taamatullu nunatta karsiani aningaasat uninngasuutigineqartut ajornartorsiutaasut aaqqiivigineqarnissaa anguniarlugu iliuuserineqartut suunersut aamma tikittussaassavagut. Naalakkersuisuniit nunatta karsiata akiliisinnaanera anguniarlugu assigiinngitsutigut iliuuseqarput. Siullermik inatsisitigut pisussaaffigaarput aningaasat tigoriaannaat naammattut nunatta karsiani uninngasuutigineqassasut, tassanilu ingerlatsinermut aningaasartuutit nalinginnaasut pisariaqartut kiisalu nualluussuup coronap atuunnerani aningaasartuutit takkuttussat kiisalu ikiorsiissuteqarnissamut iliuuserineqartut aamma akissaqarfigisinnaajummallugit. Apeqqutaatinnagu ajornartoorneq qaammatini arfinilinni, qaammatini 12-inni imaluunniit qaammatini 16-ini atuutissanersoq. Tulliatut aamma aningaasartuutit nalinginnaasut annikillisarneqarnissaat ilanngullugu suliaq aallartinneqarnikuuvoq aningaasartuutit ilaatigut annikillisarumallugit, taamatullu pingaarnersiuineq nutaamik aamma periarfissikkumallugu. Taamaasilluta 2020-mi aningaasanut inatsimmi atuuttumi aningaasartuutit pioreersut annikillisarneqarnissaat ilaatigut ukkapparput, taamatullu 2021-mi aningaasanut inatsisissatut siunnersuut aamma qanoq iluseqassanersoq ilanngullugu misissorparput. Aningaasartuutit nutaat eqqarsaatigalugit suliffissaqartitsissutaasinnaasut iliuutsit salliutippagut, tassanilu nunatsinnut suliniutit tamarmik siaruaanneqarnissaat aamma qulakkeerniartussaallugu. Aningaasat pisissutaasinnaanerat pingaaruteqarpoq. Nualluussuup covid-19-ip malitsigisaani aningaasartuutit sapinngisamik killilersimaarniartariaqarpagut. Akiligassat annerutillugit soorunami innuttaasut atuinissamut aamma periarfissaat annerusumik sunnerneqartussaavoq, akiligassat akilerneqartussanngorpata. Taassumalu malitsigisaanik atuineq namminersortuniippata imaluunniit pisortaniippata apeqqutaatinnagu annikinnerusussaassalluni. Nunatta karsiata periarfissatut ilusilikkat assigiinngitsut tikissavagut, tassa nualluussuup qanoq sivisutigisumik atuunnissaa qaammatini pingasuuppat akunnattumik qaammatit arfinillit qulaaluallu akornanniissappat imaluunniit qaammatini 18-ini sivisussuseqarlutik atuutissagaluarpat soorunami sunniutaasussat assigiinngitsut naatsorsuutit aamma ingerlappagut. Ataatsimut ilimagisat qiviassagutsigit suliffissaaleqinerup qaffariarnissaa naatsorsuutigisariaqarpoq. Taassuma aamma malitsigisaanik akileraarutitigut isertitassat annikinnerulissapput. Taamaasillutalu pilersugassanut aningaasartuutigut qaffariaateqassallutik. Oqartoqarsinnaavoq nualluussuup covid-19-ip ajornartoornerata sivisunerusumik atuunnerani aningaasarsiornikkut ingerlatat annikilliartussasut. Soorlu assersuutigalugu aningaasarsiornikkut ingerlatat qaammatini pingasuni nualluussuaq atorneqassappat 5 procent missaannik annikilleriaateqartussaapput. Qaammatini pingasuni sivisussusilimmik nualluussuup atuutsinneqarnerani takuneqarsinnaasutut uani takussutissiami nunatta karsiata akiliisinnaassusaa ullumikkut 1,6 milliard missaannut inissisimasoq qaammatini tulliuttuni mangiarneqartussaavoq. Taamaasillutik aningaasat tigoriaannaat inatsisit naapertorlugit qaammatini imaluunniit 700 millioninik minnerpaamik uninngasuuteqarfiusussaq ataanneqartussaalluni juunip kingorna. Taamaattumik apeqqutaatinnagu nualluussuaq qanoq sivisutigisumik atuutissagaluarnersoq aningaasanik pisariaqartitsilertussaavugut nunatta karsia. Nunatta karsiani aningaasat uninngasuutigineqartut ikinnerpaamik 700 million koruuniusussaapput. Taakkulu akissarsianut sanaartornermullu aningaasartuutinut nikerartunut akissaqarfigisussaavugut, taamatullu allatut pisoqariataarnerani soorlu assersuutigalugu maannakkumut ajornartoornermi pissutsit aamma akissaqarfigisinnaasariaqarlugit. Aningaasanik tigoriaannarnik nunatta karsiata uninngasuuteqarnissaa 500 millionit tikillugit ullumikkutut pigisagut aallaavigalugit inissisimassooq. Taamaassappallu ajornartoorneq sivikitsuinnarmik ingerlassagaluarpat nunatta karsiata akiliisinnaassusaa innarlerneqartussaanngilaq. Naatsorsuinermi marluk assigiinngitsut sammivagut, tassa 30 procentimik eqqorneqassagaluaratta nunatta karsiani ajornartoorfiusup nalaani annerpaamik uninngasuutissagut 400 millionit missaaniipput. 60 procentimik kalluarneqassagutta taava nunatta karsiani akiliisinnaassuseq 300 million koruuni missaaniilissooq, taannalu aallaavigalugu akiliisinnaassuserput innarlertikkusunnagu taarsigassarsinissaq pisariaqalertussaavoq. Nualluussuup covid-19-ip qaammatini arfinillit qulaaluallu akornanni ajornartoorneq sivisussuseqassagaluarpat nunatta karsiata uninngasuutai akiliigasuarsinnaanerpullu sukkasuumik mangiarneqalertussaavoq. Taamaattumik iliuuseqartoqarnissaa pisariaqarpoq. Sivisunerusumik aamma ajornartoorneq atuutilissagaluarpat soorunami aamma tamanna kinguneqartussaavoq, assersuutigalugu naatsorsuutigisariaqarpoq peqqinnissaqarfimmut aningaasartuutigut 50 millionit 100 millionillu tungaanut aningaasartuutit qaffariaateqarnissaat. Taamatuttaaq aalisarneq aamma soorunami sunnerneqartussaavoq, taamaasilluni akileraarutitigut akitsuutitigullu isertitat 100 million koruunit missaannik appasinnerulernissaat aamma naatsorsuutigisariaqarluni. Ajornartoorneq qaammatini 18-ini atuutissagaluarpat, tassa sivisuumik ajornartoortoqassagaluarpat, tamanna soorunami malitseqassooq, tassa avataaniit taarsigassarsinissarput pisariaqalissooq. Ilanngullugu aamma aningaasartuutitta, aningaasarsiornitta appariartornerat annertuumik malunniuttussaavoq, apeqqutaatillugu aalisarneq qanoq sakkortutigisumik eqqorneqassanersoq, tassami nunanut allanut niuernitsinni aalisakkat avammut niuernermi isertitatta annerpaartaat tassanngaanniit aallaaveqarmata. Ilanngullugu aamma sunniuteqarnerluutaasussat sapinngisamik annikinnerpaaffiginiitinnissaannut inuussutissarsiornikkut aaqqissuussaanitta ikorfanit amerlanerusunik sukarsuarnit aamma pilersorneqarnissaa pisariaqassooq. Aningaasanik taarsigassarsinissamut pisariaqartitsineq 2,5 milliard koruunit missaannik annertussuseqalersinnaavoq. Tassani soorunami apeqqutaalluinnarpoq ajornartoorneq qanoq sivisutigisumik atuutissanersoq, qanorlu sakkortutigisumik eqquissanersoq aamma apeqqutaalluinnarpoq. Tamanna aallaavigalugu Naalakkersuisuniit 2,5 milliardit tikillugit taarsigassarsiniarnissamut piginnaatitsissummik noqqaassuteqarput. Soorunami taarsigassarsinermi taarsigassarsiat ernialerlugit naaffeqartumik aamma akilersorneqartussaapput. Taamaasilluni ukiuni aggersuni aamma nunatta karsiata iliuuseqarsinnaanera tassuunakkut aamma kalluarneqartussaavoq. Inuiaqatigiittut aaqqissuussaanitta taavalu oqimaaqatigiissumik aningaasarsiornikkut ineriartortitsinissamut siusinnerusukkut nualluussuup covid-19-ip sioqqullugu atuussimasut aallaavigalugit aaqqissuusseqqinnissaq taanna aatsaat pisariaqartinneqarnerulerpoq. Taamatuttaaq aningaasarsiornikkut politikkikkut pingaarnersiuinermi sukaterisoqarnissaa pisariaqalissalluni. Kommunit aningaasaqarnerat taamatullu Namminersorlutik Oqartussat pigisaasa suliffeqarfiit aningaasanik akiliigasuaatissaat eqqarsaatigalugit killiffik qiviarutsigu iliuuseqartariaqarpugut. Kommunit aningaasatigut patajaallisarneqarnissaat qulakkeerniarlugu Namminersorlutik Oqartussat kommuninut akileraarutitigut akiliutaat soorunami aalajangiussimaneqarput, naak naatsorsuutigineqaraluartoq 2020-mi kommunit akileraartarnikkut isertitassaat annikinnerulertussaasut. Taamatuttaaq kommunit Namminersorlutillu Oqartussat akornanni ingerlaavartumik akilersuutit taamatullu akileraarutitigut isertitassat kommunit aningaasaqarneranni naapertuuttunngorsarlugit aaqqissuunneqarput, taamaasilluni kommunit pisariaqartitaat toqqammavigalugu akilersuisitsisoqarnissaa taanna ingerlanneqarluni. Namminersorlutik Oqartussat pigisaanni suliffeqarfiit aningaasatigut akiliisinnaassusaat aamma kalluarneqarsinnaavoq, apeqqutaalluni suliffeqarfimmiit suliffeqarfimmut ilaatigut aningaasatigut aningaasaliisoqarnissaa pisariaqartinneqaleratarsinnaavoq. Taamaattumik Namminersorlutik Oqartussaniit suliffeqarfiutitta akiliisinnaassusaat annertuumik sakkortusisamik malinnaaffigineqarpoq. Ingammik ajornartoorneq sivisunerusumik atuutilissagaluarpat. Suliffeqarfiit ikiorneqarnissaminnut, ikiorsiiffigineqarnissaminnut pisariaqartitsissappata Namminersorlutik Oqartussat ikiuunnissaminnik piareersimapput, assersuutigalugu Royal Greenland 2009-mi aningaasarsiornikkut ajornartoornerup malitsigisaanik aningaasaliiffigineqarnikuusoq. Taamaattumik siornatigut aamma taamatut pisoqartoqartarnikuuvoq. Nunatta karsiata akiliisinnaassusaa nukittorsarniarlugu iliuutsit qiviarutsigit maannakkumut aningaasanut inatsit atuuttoq taavalu ukiuni tulliuttumi aningaasanut inatsisissami pingaaruteqarluinnartoq allannguut tassaavoq nualluussuup covid-19-ip malitsigisaanik nalimmassaasoqarnissaa pisariaqartinneqalermat. Taassumalu malitsigisaanik tassa karsimi uninngasuutit misissuataarneqalerput. Aningaasanut inatsimmi 2020-mi nalimmassaasoqartussaavoq, taamatullu 2021-mi aningaasanut inatsisissatut siunnersuutip suliarineqarnerani aamma nalimmassaasoqarnissaa naatsorsuutigineqartariaqarpoq. Sanaartugassanik suliniutit aningaasaliiffigineqarsimasut sumiiffinni suliffissaqartitsiffimmi annerusumik pilersitsisinnaasut ukkanneqarnissaat Naalakkersuisuniit pingaartipparput. Karsimi uninngasuutit misissuataarneranni Naalakkersuisuniit 2020-mi aningaasanut inatsimmi aningaasaliissutigineqarsimasut nalilersuiffigineqarput, tassanilu sutigut sipaarniartoqassanersut ilanngullugu aamma misissuataarparput. Taakkua ilaatigut malitsigisaannik sanaartornermut iluarsartuussinermullu aningaasaateqarfimmi aningaasat pituttorneqarsimasut tassani misissoqqissaarneqarput. Suliffissaqartitsiniarnikkut sunniutaasussat suut apeqqutaatinnagu qanoq annikitsiginerat kinguartinneqassanersut imaluunniit unitsikkallarneqassanersut nalilersortariaqarparput. Aamma taamaappoq suliniutit maannakkoqqissaaq piviusunngortinneqarnissaminnut pisariaqartinneqanngitsut suuneri aamma oqaatigisinnaasariaqarpugut. Taava naggataatigut sanaartornermut iluarsartuussinermullu aningaasaateqarfimmiit suliniutit aningaasaliiffigineqarsimasut unereersimasut aningaasat sinneruttut nunatta karsianut soorunami utertinneqarnissaat aamma ilanngullugu suliaanut ilaavoq. Karsimiittuutinik misissuinermi ilaatigut aalajangiinissamut siunnersuutit akuersissutigineqareersimasut kiisalu Inatsisartut ataatsimiinneranni inatsisissatut siunnersuutit suliarineqartut suut qanoq sunniuteqassanersut nalilersukkanut ilaapput. Tassunga aamma ilanngullugu nalilersorneqassaaq siunnersuutit ilaat siuartinneqarsinnaanersut imaluunniit aningaasarsiornikkut sinaakkutit allanngoriarnerisa malitsigisaannik siunnersuutit unitsittariaqassanersut ilanngullugit nalilersortariaqarput. Nualluussuup covid-19-ip ajornartoorfigineqarneranut atatillugu nutaamik pingaarnersiuisoqarnissaa pisariaqarpoq. Tassami suliniutit ilaat suliat appariaateqarneranni kalluarneqartussaapput. Naak aamma imaluunniit aamma allanik aningaasaliiffigineqarnissaminnik pisariaqartitsiffiusunik aamma takkuttoqaratarsinnaalluni. Tamakkulu aningaasalersorneqarnissaannut soorunami eqaatsumik iliuuseqarsinnaanissarput taanna pisariaqarpoq. Aningaasanik inatsisissamut 2021-mut siunnersuutip nalimmassarneqarnissaanut nualluussuup covid-19-ip ajornartoorfigineqarnerani sunniutaasut nalimmassaaffigineqarnissaat pisariaqarpoq. Taakkulu ilaatigut akileraarutitigut akitsuutitigullu isertitatigut nutaamik nalilersuisoqartariaqarpoq. Taamatullu tunngaviusumik missingersuutini aamma sipaarfiusinnaasut suuneri ujartortariaqarpugut, innuttaasut sullinneqarnerannut kalluinngikkaluartunik sipaarutissat ingerlanneqarsinnaasut periarfissarsiuukkumallugit. Taamatuttaaq sanaartugassanut aningaasartuutit illikartinneqaratarsinnaapput suliffissaqartitsiniarnikkut nuna tamakkerlugu sunniuteqartut suliniutit salliutsinneqarlutik, soorlu assersuutigalugu inissianut attartortittakkanut aserfallatsaaliinermut nutarterinermullu tunngatillugu. Tamanna aamma kommunit peqatigalugit isumaqatiginninniarnerni anguneqassaaq kommunit aningaasaqarnerat tikikkutsigu. 2021 aningaasanut inatsisissatut siunnersuut aamma nalimmassaaffigineqartariaqarpoq. Taassuma malitsigisaanik aningaasaqarnermut pisortaqarfimmi tunngaviusumik missingersuutit saqqummiunneqareersimasut nutaamik nalilersuiffigineqarput ullumikkut aningaasarsiornitta killiffia ilungersunartorlu toqqammavigalugu ingerlatsisoqaqqullugu. Politikki maannakkumut atuuttoq peqqutigalugu aningaasarsiornikkut siuariartorneq sukkasuumik ingerlasimasoq attanneqarsinnaanngilaq ajornartoorneq atuutsillugu. Tamanna aallaavigalugu Naalakkersuisuniit soorunami nunatsinni aaqqissuussaanikkut ajornartorsiutit aaqqiivigineqarnissaat anguniarlugu suliniutit ukkappagut. Taamatullu 2020-mi Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinnissaannut siunnersuutit aningaasartuuteqarfiunerusussat aamma tunuarsimaarfigineqarnissaat annertuumik pisariaqarluni. Aamma tassani Inatsisartuni partiit sinniisuutitaqartut kaammattorusunnarput aningaasartuuteqartitsiffiungaatsiartunik siunnersuutinik tunuarsimaarnissaat kaammattuutigalugu. Taamaasilluta aningaasaqarneq pillugu taamatut pissutsit ilungersunartut killiffigalugit killiffipput sammivarput aamma apeqquteqarnissamut tassani periarfissaqarmat Jensine Berthelsen takanna. Qujanaq. Marsip 18-ianni tusagassiortunut katersortitsininni 1,6 milliardi nunatta karsiata aningaasatigooriaannaat 1,6 milliardiupput. Ullumikkut aamma suli 1,6 milliardiupput, tassa imaappoq aningaasatigooriaannaat kalluarneqarsimanngillat manna tikillugu corona ajornartorsiortitsinerani pissuteqartumik. Taamatut oqartoqarsinnaanngilaq. Naluneqanngitsutut akileraarutitigut akitsuutitigullu isertitassat taavalu akiliutit kinguartinneqarnikuupput suliffeqarfiit kommunit, namminersorlutik oqartussat kikkut tamarmik ingerlataat kalluarneqarmata ajornartoornerup malitsigisaanik, taamaattumik oqartoqarsinnaanngilaq killiffipput allanngorsimanngitsoq. Kisitsisitigut taamatut isikkoqarpoq, kisianni nalunngilarput kingumoortumik aningaasat isaasussat unikaallariarujussuartut, takornariaqarnerup uninneratigut, angallannerup uninneratigut, peqqinnissaqarfimmi aningaasartuuteqarnerusussaalluta nalunagu kommunit akileraarutitigut isertitakinnerusussaasut, taamaattumik ajornartoorneq sunniuteqalereernikuuvoq. Kisianni aamma malitsigisaanni taassuma suliat assigiinngitsorpassuit aamma uninngatinneqarput, taamaattumik aningaasartuutit isertitassallu tassani oqimaaqatigiissinnissaanut soorunami aamma periarfissiuvoq taanna allatut. Tassa. Aap, tassa imaappoq akiligassartaa suli takunnginnatsigu 1,6 milliarditut isikkoqartuarallarsinnarput. Kisianni taava apeqqutissama aappaa, misissorpisiuk 2,5 milliardinik taarsigassarsiниарnissamut sanilliullugu akileraarutitigut qaffaasinnaaneq imminut akilersinnaannginnerunersoq? Uani taarsigassarsinissamut tunngatillugu Namminersorlutik Oqartussat kisimik pineqanngillat, kisianni kommunit taavalu Namminersorlutik Oqartussat pigisaat suliffeqarfiit ilanngullugit pisariaqartitsileratarsinnaanermut nalilersuiffigineqarput. Uanilu 2,5 milliard koruuninik taggissisoqarnerani imatut paasisariaqarpoq: Nualluussuup covid-19-ip sivisunerpaamik qaammatini 18-ini atuutilissagaluarpat nalunngilarput taamanikkussamut aningaasat qanoq annertutigisumik inuiaqatigiit unittuunnginnissaat qulakkiissagutsigu pisariaqartitsilerumaarluta. Takussutissianilu ersersinneqareerpoq juunip tungaanut aningaasat tigoriaannaat nunatta karsiata uninngasuutai taassuma kingorna mangiarneqalertussaapput sukkasuumik, taamaattumik pissutsit aallaavigalugit imminut illersorsinnaassagutta taarsigassarsinissarput pisariaqarpoq. Iluaqutaanngilaq akileraarutitigut procenti qaffanneqassagaluarpat isertitassaqanngikkutta. Taannalu oqimaalutagassaavoq soorunami politikkikkut, kisianni Naalakkersuisut pilersaaruteqanngillat akileraarutitigut qaffaasoqarnissaanut, maannakkuugallartoq. Aamma takorloorsinnaanngilara aningaasanut inatsisissap aappaagumoortussap isumaqatiginniutigineqarnerani taanna pimoorullugu aamma sammineqarnissaa naatsorsuutiginngilara. Merete Lindstrøm. Ja, Merete Lindstrøm fra Siumut AG. Tassa. Har nogle af de her NATO-styrede selskaber. Tassa Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutaat imatut aningaasaqarnikkut ajornartorsiutigeqalereerpaat, taamaalillusi nunatta karsiata taarsersugassarsiassai qaffattariaqareerlusigit. Qujanaq. Aap, aamma naamik. Mittarfeqarfiit angallannerup, silaannakkut angallannerup annikilleriarujussuarnerata kingorna aningaasatigut kalluarneqangaatsiarput, tassuunakkullu aningaasanik tigusigasuarsinnaanerat nunatta karsianut annertusineqarpoq. Taamaattumik mittarfeqarfiit kalluarneqartussaapput qanorluunniit pisoqaraluarpat. Ukua suliffeqarfiit nammineernerusut allat sinneruttut tassaapput Nukissiorfiit taavalu Asiaq. Taakkunanilu naatsorsuutiginngilara nualluussuup covid-19-ip atuunnerata malitsigisaanik immikkut aningaasatigut aningaasaliinissarput taanna pisariaqalissanersoq, kisianni soorunami sunniutai ajornartoornerup taakku takoqqaartariaqarpagut allatut iliuuseqassagutta. Hvor meget drejer det sig om til? Qassit pineqarput matumani? Maannakkuallartoq mittarfeqarfiit aningaasanik nunatta karsianit tigusigasuarsinnaanerat 100 million koruuninik ilaneqarnikuupput, taamaasilluni tigusigasuarsinnaaneq, tassa trækningsret, 200 millioninik ullumikkut inissisimalernikuulluni. Kisianni ajornartoorneq sivisunerusumik atuutilissappat silaannakkullu angallanneq appariartuinnassappat ullumikkutut inissisimalluni aappaagussamut soorunami taava mittarfeqarfiit aamma aningaasatigut isaatitsinera unittuuilluni unittoortussaavoq, taamaattumik silaannakkut angallanneq eqqarsaatigalugu Air Greenland tamakkiisumik pigilernikuuarput, taanna eqqorneqartussaasoq nalunngilarput. Taassumalu malitsigisaanik mittarfeqarfiit aamma pisariaqartitsinerat apeqqutaalluni ajornartoorneq qanoq sivisutigisumik atuutissanersoq soorunami pisariaqartitsilertussaasoq nalunngilagut. Taava Apulu. Imaat, uani saqqummiininni ilaatigut eqqartorpoq tassa siunissamut takorluukkasi ilissi soorlu 30 procentimik 60 procentimillu allaat imaat aningaasartuutit ilanngarujussuarneqarsinnaasut, kisianni una juunip tungaanut assersuutigiinnarigutsigu ukua 1,6 milliardit mamiarneqarnissaat eqqarsaatigalugit taamanikkussamut nunatta aningaasaqarnera qanoq ikkumaarnersoq Mangangaaq oqaatigisinnaavisiuk? Soorunami nualluussuaq qanoq sivisutigisumik atuutissanersoq apeqqutaasorujussuussooq pisariaqartilerumaagassagut tassani apeqqutaalluinnassappat qanoq sivisutigisumik ajornartoornerup sivisussuseqarnissaa apeqqutaalluni. Oqartoqarsinnaavoq sivisunerusumik atuutilerpat pisariaqartitagut annerulertussaapput. Taamaattumik nalunngilarput taanna ajornartoorneq sivisunerutillugu nunatsinnut tamanut akisunerusussaassasoq. Aamma tassani erniatigut naafferartumillu akilersuinissatsinni soorunami aamma kingunissai ilanngullugit aamma naatsorsuutigisariaqarpugut. Taava tassa aningaasaqarneq, nunatta aningaasaqarnera qulakkeerniarlugu ukua aatsaannguaq aamma eqqartukkatit eqqarsaatigalugit Naalakkersuisut iliuusissaat tulleq qanoq ittorpiaasoq, Maangaannguaq oqaatigisinnaavissiuk suunersooq? Uani aamma eqqarsaatigalugu soorlu nunatta matuneqarnerata soorlu ammavinneqarnissaa ilanngullugu taavalu aamma ikiorsiissutinut, suliffeqarfinnut ikiorsiissutit eqqarsaatigalugit taavalu allanilluunniit Naalakkersuisut qanoq iliuuseqarnermikkut tamannartaa aamma eqqarsaatigalugu. Tassa oqarnitsitut Naalakkersuisuni massakkut nunatta karsiani karsimiittut misissoqqissaarneqaleruttorput. Isertitat kalluarneqartussaapput kisianni aamma aningaasartuutit suut pisariaqavinnersut oqaatigisatsitut nutaamik nalilersuiffigisussaavagut, oqimaalutaasinnaajumallutik suut suliffissaqartitsissutaasinnaanersut aningaasaliissutit oqimaalutaanermut pingaaruteqassapput, taava nunatta oqimaaqatigiissumik aamma aningaasatigut siaruarteriffiginissaa suliassanik taanna pingaaruteqarpoq. Taava tulliatut apeqqutaalluinnarpoq nualluussuup covid-19-ip atuunnerani massakkut ikiorsiissutaasut massakkorpiaq iliuuseqarnertut isigineqartariaqarmata. Aasap kingorna pisussat taakku nutaamik nalilersuiffigisariaqarpugut ikiorsiisarnikkut suliffeqarfinnut sulisartunullu sutigut ikiorsiissutit ilaartorneqassanersut allanik nutaanik ikiorsiissutinik saqqummiussaqassanersugut oqimaalutarneqarput aamma nalilersorneqarlutik, kisianni naatsorsuutigisariaqarpoq angallanneq annikilleriarpoq, takornariaqarneq eqqornerlunneqartussaavoq, aamma aalisarneq kalluarneqaleriartulereerpoq akitigut akit appariartulernerannik immaqa atuinikinnerulernerup malitsigisaanik sunniuteqaleriartulereerpoq, taamaattumik nunatta aningaasaqarnera kalluarneqartussaavoq annikinnerusumik annertunerusumilluunniit apeqqutaalluni ajornartoorneq qanoq sivisutigissanersoq. Taava tassa oqaatigereeraluarpat uani ukua 2,5 milliarder eqqarsaatigalugit taarsigassarsiornermik kinguneqartussaagaluartut, kisianni ikiorsiissutit soorlu nalunaarutigereerikkasi imaat aningaasartaat allani ima aaqqinneqarnissaat allatigut periarfissaqarpa nunanut allanut atorniarnerup saniatigut? Oqarnitsitut taarsigassarsinissaq taanna avaqqussinnaanngilarput, kisianni eqqorneqarnerput annikinnerpaaffianiitinniarlugu soorunami aningaasartuutikillisaaneq pisariaqarfiatigut taanna aamma killeqqussinnaanngilarput. Taamaattumik innuttaasut kiffartuunneqarnerat taanna ullumikkutut ingerlaannarnissaa pingaaruteqarpoq. Kisianni nalilersuinermi suut pisariaqavinnersut suullu kinguartinneqarsinnaanersut oqimaalutartariaqarpugut. Pisariaqartuinnaat massakkut taavalu pingaaruteqavissut kisimik ingerlatat taakku inuiaqatigiit unittuunnginnissaannut pingaarnerpaatut isigivarput, taavalu innuttaasut sullinneqarnerat taanna innarlerneqarnani ingerlaannarsinnaassasoq. Taava Jensine. Aap, qujanaq. Suliffeqarfiit akiliisinnaajunnaarnissaminnik aarlerinartorsiortut pingaartumik takornarialerinermik suliaqartut, angallassinermillu suliaqartut sakkortoorujussuarmik aningaasarsiornikkut eqqugaaqqapput. Uani sulilersitsinissamut sanaartugassanut iluarsagassanullu aningaasaateqarfimmi aningaasat sulilersitsinissamut pingaarnersiuerniarlugit Naalakkersuisuninngaanniit siunniunneqarparsi. Kisianni iluarsagassat tassami ataasiaannarluni suliffimmi pilersitsissapput, naammassineqarunillu suliffik pigineqarunnaartussaalluni. Ukua inuussutissarsiortut ajornartorsiortut suli sakkortunerusumik annertunerusumillu ikiornissaa pingaarnersiuinermik salliuttariaqaraluannginnerpa? Soorunami angalatitsisut takornarialerisullu suliffeqarfiit ikiornissaat pisariaqarpoq. Aamma ikiorneqassaqqaapput. Kisianni illuatungaatigut inissiat attartortakkat aserfallatsaalineqarnerat aamma kinguartinneqassappat naatsorsuutigisariaqarpoq kingusinnerusukkut iluarsaassineq aamma akisunerusussaasoq. Taamaattumik oqimaalutaanermi uani oqartoqarsinnaanngilaq sanaartugassat iluarsagassallu taakku unitsivissasut arlaat ikiorsinnaajumallugu. Tamaasa iliuuseqarfigisinnaasariaqarpugut, taamaattumik uani arlaannik pingaarnerusoqarnanilu salliutitsisoqarnissaa uani uanga pulaffigerusunngilara. Soorunami pingaarnersiuinermi suna pisariaqavinnersoq sunalu pinngitsoorneqarsinnaanersoq politikkikkut nalilersuinermi taanna tikinneqassaqqaarpoq, kisianni maannakkuugallartoq uanga arlaat oqareersinnaanngilanga pinngitsoortissanerlugu. Una itisilaassavara tassa imaat unitsivinneqarnissaa eqqarsaataanngikkaluarluta pilersaarutaareersut ingerlatinniarnerisa qaavisigut sulilersitsiniarnissamik oqariartuuteqannguatsiarassi, taava tassami nunatta aningaasaqarnera sanngiillippat inuussutissarsiutillu akiliisinnaajussuseqarnerat annikillippat taarsigassarsiorniarneq qanoq ililluni taava nunatta akilersinnaassagamiuk, suna sillimmartaarutaassava 2,5 milliardinik taarsigassarsiorniartoqarpat, pilertortumik taarserneqaqqinnissaa qulakkeerniarlugu. Nunatta karsia akiitsoqarnera ullumikkut qiviarutsigu PNP-mut nunatta aningaasatigut nalilinnik pilersittagaanut sanilliullugu annikitsuarannguuvoq pisussaaffeqarnerput taarsigassanut. Taamaattumik nalinginnaasumik nunat PNP-minnut ukiumoortumik aningaasat pilersinneqartartut annertoqataat sinnernagit taarsigassarsisoqarnissaa uuttuutitut nunani allani uuttuutigineqartarpoq. Uagut taanna ataaterujussuarlugu ullumikkut inissisimavugut aamma annertuumik taarsigassarsinissaq uani 2,5 milliardit eqqartorneqarput kisianni nunatta karsiata taava nunatut aningaasat pilersittakkagut 18 milliard koruunit missaani inissisimasut taakku angunngikkutsigit sioranartumut inissisimalernavianngilaq nunarput. Soorunami taarsigassat qanoq sivisutigisumik akilersornissaanni erniat taavalu naaffeqartumik akilersuutissat taakku apeqqutaasorujussuussapput kisianni ataatsimut isigalugu akissaqarpugut taarsigassarsinissatsinnut taamaalluunniit annertutigigaluarput. Taava Merete Lindstrøm. Jeg skal bare lige først have på det rene, om I Una paaserusuppara. Imaattorniarpi. Finansudvalget om tilladelse til Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq akuersisiniarpisiuk 2,5 milliardinik atornissassinnut, imaluunniit atorniarnissassinnut, imaluunniit 2,5 milliardinik atorniarnissamut ataatsimiititaliaq susassaqartoq qinnuiginiarpisiuk? Qujanaq. Inatsisartut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaat issarli nunatta karsiata karsimiittuutaa pillugit misissuinissaq pillugu suliatta aallartinnera pillugu ilisimatinneqareernikuupput aamma Naalakkersuisuniit avataaniit taarsigassarsinissamut piginnaatitsissummik noqqaassuteqareernikuupput. Taamaattumik tassani piginnaatitsissummik ujartuisoqarnerani suliat aallartinneqareerput kisianni oqarsinnaanngilanga taarsigassarsinissaq uaneralannguamiittut apeqqutaalluinnassooq soorunami sumit erniat akilersuinissamullu aamma periarfissat suuneri aatsaat taakku misissorlugit ingerlanneqaleruttormata kingusinnerujussuakkut aatsaat oqaaseqarfigisinnaassavarput. Apulu. Ja, tassa imaat nunatsinni takornariaqarnerpaaffik Ilulissat tassa takornariartitartut tassani eqqugaasupilussuupput taamatullu aamma Avannaata Kommuniata borgmesteria tassa qanoq iliuuseqaqqusilluni oqariartorpoq. Soorlu assersuutigalugu takornariartunik tikittoqajaartalinngippat taavalu aamma takornariartitseqatigiiffiit suli amerlanernik aningaasanik pisariaqartitsippata taava ikiorsiissutinik nutaanik massakkut iliuuseqarnissassinnik periarfissaqarpisi? Takornariaqarnermi ajornartoorneq Ilulissani kisimi atuutinngilaq, nunatsinni tamarmi ajornartoortoqarnerata malitsigisaanik takornarialerisut eqqorneqartut tassaapput unnuisarfiit, neriniartarfiit, angalatitsisut, aliikkusersuisartut, kulturisiortut, ilaalu ilanngullugit. Taamaattumik Ilulissat kisimi tassani eqqarsaatiginngilarput, kisianni takornariaqarnikkut, misigisassarsiortitsisarnikkut, sullissiviillu kiffartuussiviusut neriniartarfiit ilaalu ilanngullugit angalatitsisullu pisariaqartitsinera taanna ersarippoq. Taamaattumik naatsorsuutigaarput aasamut aamma ikiorsiissutit qanoq ilaneqarsinnaanera taanna aasamut aatsaat pisussaassooq, kisianni misissorpagut ilanngullugit. Taassuma aningaasartai, misissukkasik aningaasartaa qanoq amerlatigissanersut maanngangaaq oqaatigisinnaavisigit? Aamma kikkunnut tuttussaassasut. Aningaasartai oqaatigisinnaanngilakka qanoq annertutigissanersut, kisianni 2,5 milliard koruunit ukua taggissagut nualluussuup covid-19-ip sivisuumik atuunnissaa ilanngullugu naammattusaarutissatut tassani mianersortumik missingiutaapput. Taakkulu iluanni ikiorsiissutaasussat ilanngullugit aningaasat aamma eqqarsaatitsinniipput, kisianni taakkuinnaanavianngillat isumalluutigisassagut, tassami aningaasanut inatsit nutaamik nalilersuiffigineqarpoq suut pisariaqarnersut suullu pinngitsoorsinnaannginnerigut. Taannalu oqimaalutaanermi innuttaasut sullinneqarnerannut ajorseriartitsinnginnissarput qitiusussaavoq apeqqummi tassani. Oqarputit aalisarneq. Aalisarneq aamma eqqortikkiartulersoq. Suliffeqarfiit arlallit tunisassatik. Tassa kilisaassuit raajanik akimasuunik aalisarunnaarlutik akiinnerni aalisalertut. Tamakkua sunniuteqassapput soorunami isertitakinnerulernermik. Nunatta karsiata akileraarutitigut, akitsuutitigullu isertitai ikilissappat. Oqartoqarsinnaava qanoq naatsorsuuteqarpisi qanoq ikilissasut? Taava aamma KNAPK saqqummernikuuvoq. Ikiorsiissutit aalisarnermut ujartorlugit. Tassa aamma aalisartut ajornartorsiuteqaramik, isertitat annikinneruleramik, akikinneruleramik tunisaat, siunnersuutigivaat. Ikiorsiissutinik pilersitsisoqarsinnaasoq assersuutigalugu. Tunisinermi akinut tapiissutinik pilersitsisoqarsinnaasoq KNAPK-minngaanniit siunnersuutigineqarpoq. Tamanna takorloorneqarsinnaava? Aalisarneq eqqarsaatigalugu maannakkumut takusinnaaleriikkagut aallaavigalugit naatsorsuutigaarput isertitassat appasinnerulissasut. Mianersortumik missingiutaagallartuni isertitassagut 100 million koruunit missaanni appasinnerulernissaa minnerpaamik naatsorsuutigaarput. Kisianni suli takusinnaanngilarput atuisut nunarsuarmi aalisagartortut atuinikinnerulissanersut nualluussuup covid-19-ip malitsigisaanik, tassani apeqqutaasorujussuupput qanoq sukkatigisumik aningaasarsiornerit nunarsuup sinnerani nalinginnaasutut ingerlalissanersut. Kisianni qularnanngilaq allanngortoqarnissaa taanna avaqqussinnaanngilarput. Sinerissamut qanittumut tunngatillugu KNAPK-miit ikiorsiissuteqartoqarnissaanut akitigut tunisinermi tapiissuteqartoqassanersoq taanna uanga maannakkorpiaq akisinnaanngivippara, tassami immikkut ittumik pisoqartillugu aningaasanut inatsimmi akitigut tunisinermut tapinik assigiinngitsunik aaqqissuussoqartarnikuuvoq. Siunissami taamatut pisoqassanersoq takoqqaarusuppara uanga pissutsit qanoq ineriartornersut. Akit nikerarnerat taanna naalakkersuissusinnaanngilaat, aamma aalisagartassat soorunami isaasut nikerarnerat politikkikkut taanna killilimmik sunniuteqarfigisinnaagatsigu, kisianni ajornartoortoqarnera taanna soorunami ilanngullugu nalilersuiffigiumaarparput qanoq pisariaqartitsineq annertutiginersoq sumilu taamatut pisariaqartitsisoqarnersoq. I forhold til at prioritere, hvilke ting pingaarnersiuinermut tunngatillugu suliniutit suut kinguartinneqassasut imaluunniit unitsivinneqassasut, tassa oqareernikuusugutit, erngunukissiorfiit kinguartinneqarsinnaasut ilagigaat. Tassa taanna aalajangerneqarsimavaa imaluunniit isumaliutaannaavaa? Aalajangiunneqareerpaa taavalu aappaatut? Taava qanoq ilillusi? Taava qanoq ilillusi aalajangerpisigit suut kinguartinneqassasut unitsivinneqassasulluunniit? Inatsisartut suleqatigalugit katersuunnermi tamakku aalajangiunniarneqassappat? Imaluunniit partiit siulittaasuini ataatsimeeqateqarnikkut aalajangiunniassavisigit? Imaluunniit naalakkersuisuunissinni tapertasilu akunnissinni aalajangerniassavisigit? Tassa ersarissumik aningaasanik inatsisip nutaamik nalilersuiffiginissaa nalimmassarnissaalu massakkut ingerlanneqalerpoq. Tassa qularnanngitsumik aasap ingerlanerani sutigut allanngortiterinissarput taanna oqaatigisinnaalissavarput. Ilumoorpoq sanaartugassat annertuut kinguartikkallarneqarnissaannut periarfissat tikkuarneqareernikuupput, erngup nukinganik nukiliorfissat suliassat aappaagumut kinguartinneqarsinnaasut kinguartinneqassapput. Kisianni aalajangiisoqanngilaq, tassami aningaasanut inatsimmi aningaasartuutit 7,7 milliarder sinnerlugit annertussuseqarput. Isertitallu aamma tamatuma missarpiaaniillutik. Taamaattumik uani nikititerinissamut periarfissanik assigiinngitsunik peqarpoq aamma akissaqarpoq nunatta karsiata akiliisinnaassusia eqqarsaatigalugu. Taamaattumik ikiorsiissutit ukua ingerlanneqartut 257 millioner koruunit taavalu akileraarutitigut akitsuutitigullu isertitassat kinguartikkallarnerannik aamma aningaasanik naleqarpoq taanna. Taamaattumik maannakkumut ikiorsiissutit taavalu isertitassat nikittoorneranni milliardit affaat sinnerlugit aningaasat tassani eqqartorpagut, aningaasarpassuupput, kisianni aamma uninngasuuteqarpugut nunatta karsiani akiliigasuaatigisassanik, tassanilu erngup nukinganik nukiliorfissanik sanaartugassat kinguartinneqarsinnaanera ilanngullugu nalilersuiffigineqarpoq. Aasamut aatsaat paasinarsissooq qanoq aningaasartuutit isikkoqassanersut, taamaattumik oqaatigisinnaanngilara ukiamut aatsaat aningaasanik inatsisip nutaamik pingaarnersiuffigineqarnissaa taanna pinissaa naatsorsuutigisariaqarpoq, tassami Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinneranni uani aalajangiinissamut toqqammavissanik naammaginartunik peqanngilagut iliuuserineqarsinnaasunik, taamaattumik Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinnissaat taanna kisimi aallaaviusussaavoq, aamma Inatsisartut kisimi taakku aalajangiisinnaassuseqarput aningaasanut inatsit aalajangiunneqareersimasut allanngortinneqassappat, kisianni taassuma iluani nikititerinissamut piginnaatitsissutinik aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliami naalakkersuisuniit ingerlaavartumik noqqaassuteqareernikuuvugut. Taamaattumik Inatsisartut taakkuusussaapput aningaasanut inatsimut tunngatillugu pingaarnersiuinissamut nutaamik naliliisussat. Una mittarfeqarfiit uterfigeqqilaarusullugu tassa coronavirusimik akunnittoortoqarnerani mittarfeqarfiit 2023-mi ammarneqarunik. Taakku aningaasaqarnerannut, aningaasaqarnerata sunniutigisinnaasaa pillugit missingersuusioreerpisi? Qanoq taakkua imaat aningaasarsiornerat ikkumaarnersoq? Mianersortumik missingersuusiorpugut soorunami. Aamma aningaasartai uani nikorfaninni qanoq annertutigilerataarsisinnaanerat ukiup sinnerani pisariaqartinneqartoq oqaatigisinnaanngilakka, kisianni ammaffigaarput mittarfeqarfiit suliffeqarfiutittalu sinneri annertuumik kalluarneqartussat taakku ikiorsiiffiginissaannut aamma piareersimajumaarpugut. Naatsunnguamik taanna ilaqqilaarniarpara, tassa mittarfeqarfiit 2023-mi ammarneqarnissaat suli naatsorsuutigineqarpa? Taakku sanaartukkut ukua pingasut eqqarsaatigalugit. Kalaallit Airports tassani apeqqummi kisimi akisinnaapput. Kisianni soorunami arajutsinngilara nualluussuup covid-19-ip atuunnerani suliat kinguartillattaalereersut assigiinngitsutigut, taamaattumik uani oqaatigisinnaanngilara tamanna sanaartugassat qanoq annertutigisumik kinguartinneranni sunniuteqassanersut, kisianni suliat unittuunnginnissaat taanna pingaaruteqarpoq suliffiit eqqarsaatigalugit. Kisianni aamma akileraarutitigut isertitassavut taassuma aamma malitsigisaanik pituttoreernikuummata, taamaattumik unittuunnginnissaat taanna pingaaruteqarpoq oqaatigissallugu. Jensi. Qujanaq. Kommunit neriorsorpasi akileraarutitigut isertitassat apparnikuugaluartut, missingersuutit naapertorlugit annertussusaa attatiinnarlugu kommuninut tunniunneqarumaartut akileraarutitigut isertitassaasut. Kisianni kommunit aningaasatigut sunnerneqarsimanera pillugu Naalakkersuisuninngaanniit qanoq sillimmartaaruteqarpisi kommunit akileraarutitigut taakkua neriorsuutigisassat saniatigut? Aningaasat taarsigassarsiarisassagut kommunit ilanngullugit pisariaqartikkumaagassaannut missingiusioreernikuupput qanoq annertutigisinnaanerat, taamaattumik kommunit isertitaat taakku ilisimareerpagut ullumikkut qanoq annertutiginersut, aamma takorluukannarsinnaavarput isertitassat appariarneranni kommuni qanoq eqqornerlunneqartigisinnaanerat ingerlaavartumik taanna aamma missingiusiorparput. Taamaattumik uani kommunit aningaasaqarnerat ulluinnarni malinnaaffigilluinnarparput. Aamma suliffeqarfiutigut allat Namminersorlutik Oqartussat pigisaat aamma taamatoqqissaaq malinnaaffigaagut aningaasatigut qanoq kalluarneqarnersut. Qanormi tassami ukua kommuninut ukiumoortumik tapiissutit ataannassappat taamatut isikkoqarlutik imaluunniit kommunit aningaasatigut, Namminersorlutik Oqartussat kommunillu akornanni aningaasatigut agguaasseqatigiittarneq nammagassanillu kivitseqatigiittarneq allanngussappat? Oqaatigereersinnaanngilara kommuninut tapiissutit qanoq annertutigisumik eqqornerlunneqassanersut ajornartoornerup nalaani. Kisianni qularnanngilaq sunniutaasussat innuttaasut sullinneqarnerannut sapinngisamik annikinnerpaaffianiitinniarlugit siunnerfeqaratta kommunit eqqornerlunneqarnissaat annikinnerpaaffianiitinniarsaraarput. Taamaattumik neriorsuinngikkaluarlugu kisianni oqaatigereersinnaavara mianerisassavut amerlapput aamma tapiissutit eqqarsaatigalugit. Nangitsilaarpunga, inatsisitigut pisussaaffiit tassa innuttaasut sullinneqarnerinnut atatillugu attorneqassanngillat imaluunniit innuttaasut naatsorsuutigissavaat soorlu utoqqalinersiat, sulisinnaajunnaarnersiutit allallu, inatsisitigut pituttorsimassut aningaasat qanoq inissisimassanersut suna naatsorsuutigisinnaavaat? Ersarissumik Naalakkersuisuni oqaatigissavarput inatsisitigut pisussaaffigut taakku allanngornavianngillat inatsisartut allatut inatsisiliortinnagit pisussaaffigut taanna. Taamaattumik oqaatigereersinnaavara utoqqalinersianut ikiorsiissutinut allanullu maannakkutut akit atuuttut atuutissapput inatsisartut allatut aalajangiitinnagit. Tassa taamaasilluta tusagassiortunik katersortitsinerput tassunga killipparput aamma qujavugut taamatut periarfissaqarassi najunnissassinnut. Ullorlu atorluarisiuk.